keren iki. Nek untuk gak. Nah. Peran jumbel toh, ya kan? Peran jumbel toh anu. Tak sewedakne padahal besone. Iya. Anu gitu. Sing aku gak wani nanduke nek ngono kae tak nanduke gak wani lho. Kan kebuang wektuku. Tapi tak itik moto, kan malah kesuwen ya. Jarang tunjuk juga 10 kilo loh mas, yang ngelakar moto loh. Yo iso nih kuwi. Terus kamu balik mau apa hari ya? Ayo. Telepon dia itu, akhir muka yang ori itu biasa. Susah manuk. Oh, kilos. Terus dengan jago. Ora. Ah. Tuluser rasa sisir. Ngono iki karepe nek ono. Iku ngebut ya anu ya. Barangnya aja di Sampah gugur.